Iqnan khawf, ngaq aqyuif aqnyir maernmr pyeuf-eu Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq lar ma. Iqnan, aqdui maernmr Aqkaqzaq pyeuf-eu yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq-awr, aqdui yajoer-eu aryamq heu yamq khawf, Miqyaer nae aqduimaf gharduq laeqhmq lavsav naeqlaf-eu poeqshawr lawq baw-eu arnan aryamq pyeuf mae. Teumirnae laqkhaq caer mir-a. Aqyawf nan aqyawf Miqyaer aqdui-euq khoertav jawr-awr nae, arnan yawmuiq yawshuif, naqliq arlaf yawmuiq yawshuif bifnaeq laf-eu uqtaf, jaqlaer yawmuiq yawshuif aqduimaf-anr bifnaeq laf-awr nae, muiq-eu arnan lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer yatur lar-awr nae, aryamq maqmyanr-eu lafkhoer, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu dawqdeuq, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef paq-aer ghae-eu, aqdui tsawrhaqzaq uqnoeq noeq lar paq-aer ghae-eu, arnan aryamq artiv tsaqlar-euq lafkhoer, aqdui aqgeu gar jawr-eu khawf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf nyani-eu gharduq, Miqyaer nae aqduimaf-anr laeqhmq lavsav naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae ngaq aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq mawf mir-a. Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, khoeruqtaf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-eu lafkhoer, aqdui-anr aqjox bipyeuf mawf-eu, aqdui-anr aqjox bidaef mawf-eu, Miqyaer aqyawf aqdui-anr aqjox-aer zmq mawf-eu, aqdui yawdaef daef-eu heuzir-euq lafkhoer nae danqbae-awr, aqjox bipyeuf mawf-eu nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui sharnoeq shaqsawr lar kar-eu laer, iqnan maernmr pyeuf-eu yawqgar navluf jawrluf-eu Aqkaqzaq deuq naeq-aer cawqcawq taflar ma. Mawrdo maqlar keuv nya-euq khawf, iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, mirtsaq khoertav tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq nae laeqhmq taq-euq lafkhoer nae, aqdui tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf ya narhaq-eu mirnae, guiqlanq zawr huiq mir-a. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq khoertav khawf, guiqlanq zawr huiq mir-a de laer ngaeqkeuv tmrkeuv mawf-eu jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae aernar, yawbae tiqpov aer yaf-eu lof-aer, nuinoeq buqtov tsawrhaqzaq-anr of-eu khawf, Miqyaer nae khar sheuq pyawv-eu jeq-anr yageuf mae laer aertaq-euq dawq-euq lafkhoer jav-eu lof-aer, iqnan khawf mirtsaq khoertav tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer ghoe-awr nae, iqnan dawq heudeuq yagaq ni, Miqyaer nae aqduimaf khoertav khawf bi keuvle naeqlaf-eu daefluf-eu bae yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui mirtsaq heu mir-euq lafkhoer, tiqhae tiq yamq yawdaef daefluf-eu heu-aq, tiqjeq maqnoeq maqdur-aer, maqshar noeq ni yawdaef daef paq-aer ghae-eu aryamq arlawr maqpar ngeur mae. Yawqghaq yawqnavluf noeqlar-awr nae, aqjox mrpaq nga laer aer-eu garkawv-anr, aqjox daefpaq nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yawqghaq yawqnavluf-anr nuima-euq lafkhoer bi noeqlar mawf mir-a. Iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-aq, tiqjeq maqshar noeq ni, yawqha-anr tiqjeq maqtaf-eu lof-aer yufkhav taq-awr nae jawrluf gar dur mae. Teumirnae iqnan aqduimaf yawdaef daef-aq, aqjox bipyeuf mawf nga, Miqyaer aqjox-anr geufmawf nga aqdui tsawrhaqzaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui sharnoeq lar kar-eu. Gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav Miqyaer aqduimaf-anr bipyeuf mawf-eu garkawv-aq, heulof-aer jav mae. 1 Tersaqlorni-euq sanqbof yawhuiq 5, 1 Tersaqlorni-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 6 lafkhoer aertaq-euq, khoermirnae, aqcawq yufkhav luf-eu lof-aer maq yufkhav ni jawrkar-eu. Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq taef-aer maqngeur. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr siqnya lar-euq tsawrhaq deuq khawf, uqnoeq maqnoeq ni yufkhav luf mae. Miqyaer ngaq-anr aqjeq laer bimr mawf nga, Miqyaer ngaq-anr aqjeq laer bipyeuf mawf-eu nga laer aer-eu garkawv-anr maqshar noeq-aer, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq ghawqmyani yufkhav luf mae. Uqnoeq maqnoeq-a. Uqnoeq maqnoeq ni yufkhav taq-euq baqdanae, iqnan Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr aqjox-aer bipyeuf mawf-eu nga. Yufkhav luf-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, aqjox-aer yufkhav luf gar aer la laer aer-eu khoer, Aqdui ghawqmya pov maqghov shaw lar. Ghawqmya pov maqghov shaw lar. Ghawqmya pov maqghov shaw lar-eu mirnae, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu daeflaeq luf mae. Aqjox daeflaeq luf nga laer aernar, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuilov zmq-eu myaqlar-euq mae. Uqnoeq maqnoeq-eu baqdanae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef maqdaef-eu baqdanae, Miqyaer-aq iqnan aqduimaf-anr binoeq lar mawf-a. Aqcawq yufkhav luf-eu lof-aer iqnan aqduimaf-anr maqbi yufkhav mawf-a. Iqnan uqnoeq maqnoeq nga laer aer-aq, aqjeq mirnae dawq heudawq ngaeq nga. Aqcawq yufkhav luf-eu lof-aer maq yufkhav ni jawrkar-eu. Aerkhawf, iqnan aqdui Kalizaq geuf taq-awr, Kalizaq armur-euq lafkhoer jawr-awr, yawdaef daefluf-eu tsawrhaqzaq deuq aqjox yufkhav luf nga. Yawqhar yawqha sharnoeq nar, ngar maq yufkhav luf laer noeq-a. Maq yufkhav luf laer noeqluf mae. Aerkhawf yufkhav luf nga. Aqgeu jirdzaq-anr yufkhav luf nga. Miqyaer nae aqduimaf-anr tserdov naeqlaf-awr, aqyawf-euq nuima paer-eu jeq-anr aqduimaf-anr bibuq-ir naeqlaf-eu gharduq, Miqyaer Yeqsur Kali aqduimaf-anr kakhof-eu ghaq bifnaeq lef-eu khawf, aqdui khoergar maqnoeq mawr. Maqnoeq mawr ni yufkhav taq-awr nae, iqnan aqjox daefluf nga. Lafov pawdzer tiqpov par hawkeuv-ir ma. 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 9-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr tserdov-aq, aqyawf-euq nuima paer-eu jeq-anr bidaq-eu gharduq maqngeur-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae kakhof-eu jeq biza-eu laer tserdov naeqlaf-euq mae. Miqyaer nae aqduimaf-anr tserdov naeqlaf-eu, kurkhof naeqlaf-eu, aqcawq-anr maqbi dur-eu laer Miqyaer nae aqduimaf-anr tserdov naeqlaf-anr, aqcawq daef-eu lof-aer maqbi daef-eu, aqcawq pyeuf-eu lof-aer maqbi pyeuf-eu gharduq, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Aqyawf-euq zaq bipyeuf-eu, aqyawf-euq zaq bipyeuf-eu laer Miqyaer aqduimaf-anr tserdov naeqlaf-eu mae. Aerkhawf, yawnyir-euq 6-eu lafkhoer aqduimaf hawluf ngae, aqyawf-euq zaq bipyeuf laer aqduimaf-anr tserdov naeqlaf-eu khawf, iqnan aqdui-aq yufkhav luf nga laer, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aernaeq laf mae. Aqjox yufkhav luf te, aqjox yufkhav luf la. Jarlif-eu lafkhoer, 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 7-eu lafkhoer aertaq, yufkhav-eu tsawrhaq deuq uqcif paw yufkhav-awr, jirbaq dawryaef-eu deuq khawf uqcif paw dawryaef-euq mae. Sharnoeq-awr sher, yufkhav luf mir-a lor. Maqngeur nar noeqlar taq mir-a lor. Iqnan aqdui-aq uqcif-eu zaq maqngeur. Aqdui-aq nawghanr-euq zaq pyeuf ma. Uqcif-eu zaq maqngeur-aer nawghanr-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, iqnan aqdui noeqlar kar-euq. Yufkhav-eu tsawrhaq deuq lof-aer, uqcif shaqghanr, jaqyaef dawrbov mr-eu tsawrhaq deuq lof-aer maqpyeuf ni, iqnan aqdui noeqlar-awr nae, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr taf-eu, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq-anr taf-eu gar aqdui laejae lar kar-eu. Arsaq saq-aer Jarlif ardeuv tiqdeuv lafkhoer hawlar ma. 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 1 lafkhoer aertaq-euq, khoermirnae nymq-mr-aq, nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr cawdaeq cawtov luf-eu lof-aer, maeqhu paw khawf khoerlof-aer daef davlef-awq. Gaq-eu nyir deuq-or, iqnan aqdui yagaq luf-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu baqdanae, jan-eu jeq ghaq baq luf-eu, yufkhav luf-eu, jaqyaef dawrbov mrluf-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr aqjox mrnaeq paq nga. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr cawdaeq cawtov mrnaeq kar-eu. Miqyaer-euq lafkhoer daeflar nyani, Miqyaer-euq lafkhoer uqnoeq noeqlar nyani, heu-aq, iqnan aqsur ghaq dar gar nga laer aernar, janzif luf-eu tsawrhaq deuq-anr dar-eu gar pyeuf-awr nae, janzif luf-eu tsawrhaq deuq aqcawq gharduq yawshaef pyeuf nyani, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu aqduimaf-anr maeqnaeq laf mae. Teumirnae yawbae tiq, aqcawq yufkhav luf-eu lof-aer aqdui taqpar yufkhav. Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq daefluf-eu lof-aer iqnan aqdui taqpar daef. Aqdui Kalizaq pyeuf taq-eu khawf, yufkhav luf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawrluf mae. Nyiqdawq tiqdawq, yufkhav luf-eu khoer-aq, aqjox yufkhav luf gar aer nga. Yeqsur Kali-euq garkawv tiqjeq maqshar noeq-aer, Yeqsur Kali-euq garkawv tiqjeq maqshar noeq-aer, yawdaef daef-eu lafkhoer jaqyaef dawrbov mr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu gar aqdui-anr mawrlar mae. Smrdawq tiqdawq, Miqyaer nae iqnan aqduimaf-anr kur-awr nae tserdov naeqlaf-eu-aq, khoerlof-aer bidaef gharduq maqngeur nga laer aqdui-anr mawrlar-euq mae. Smr dawq tiq dawq lafkhoer aqjeq aer nga, Miqyaer nae aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq khoer-aq, Yeqsur Kali-euq baqdanae kakhof-eu jeq zanya ni-euq gharduq tserdov naeqlaf mae. Teumirnae, arsaq saq-eu oeq dawq tiq dawq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq nuima paer-eu jeq-anr aqdui-anr bibuq-ir-eu gharduq, Miqyaer nae aqduimaf-anr kur-awr nae tserdov naeqlaf-eu jeq pyeuf mae laer, iqnan Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae, gaq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq yufkhav luf-eu lof-aer, iqnan aqdui maqpar yufkhav ni noeqlar turlar kar-eu laer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Yagaq-eu Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq khoertav, mq khoertav jawrluf-eu Miqyaer jawrgar javluf-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr, heugar jawrluf-eu yawqghaq navluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.